everyone. It's me once again, the real Edo Girl 247. You know say this my channel, I talk am say I wan dey take am dey talk about a lot of things, advise men and women, do a lot of things. So, talk about all these fake pastors, all these hungry pastors wey come turn to pastor because of Morocco for Europe, because many of them pass through Morocco because of say, because of subvention, many don turn to pastor by all means. They don turn association wey dem register to church. So therefore, even the state wey dem dey sef, church no even, the church wey dem come meet for there sef, e no even reach the one wey dem come create. That one don determine their stupidity already. So dem wan turn this Europe to New Benin, to Nigeria, wey church for dey all corner, wey dey make unnecessary noise. Like say tomorrow no dey. Wetin I wan talk this afternoon na straight warning to some of all these pastors wey dey lie lie up and down, aka vision. They see vision in the name of vision. They scatter people, they scatter friends, they scatter family, they scatter marriage. They even go to the extent say some people will go kill their poor mother, some people will go kill their poor father, some people will go kill their sisters or their grandmother, say na witch. You go see vision, person go come meet you. He go tell you say, see o, my life no better o, because of this thing. That you go just conclude say na him mama dey worry am. You go just conclude say na him sister dey worry am. You go just conclude say na him grandmother dey worry am. Okay. Before I go forget, make I quick drop this advice for all these pastors. If somebody come meet you, tell you say things dey hard am, or he no see work, na so e come be now. Say as e be say na you come be Alpha and Omega, na you come be Osuomanete. So person come meet you say he never work, he no see work, na so things hard for am. Before you start, ask the person say, my brother, if na Nigeria, how many times you don do curriculum vitae? That is, you do paper, you do put all the work wey you sabi do, like Europe now. Anything wey you go for work, anywhere you don for work, work wey you don do all your life, you go put am for one paper. Here we dey call am curriculum. Nigeria, we dey call am this thing. I no fit remember wetin dem dey call am now, una no vex. So, I continue. You go write all the work wey you don work, you go share am for anywhere wey you know say dem for dey find work. If you don share am everywhere, you go come wait, you put your phone number, dem go call you if work dey, make you come work. If work dey, dem go call you, you go start to work. And when you start to work, you take am hold the work well. If dem give you, like, maybe dem try am, dem give you, maybe dem try you before, dem go come give you maybe 6 months contract, 1 year contract, dem go come give you even figure sef. Figure mean say dem go give you indefinite contract wey dem no go cut am. You go dey work, dey earn your money. Nigeria is different. Even Nigeria even have more opportunity than this Europe when e come to person dey look for work. You fit create your own work. You fit still do that curriculum, write all your work wey you don do, wey you sabi do, wey you know, both your school, everything wey you go, you go put am for paper, you go go share am for companies around. You go dey wait make dem call you. If dem no call you, you go even go. But I notice say many of una, una never even do that paper for una life one day. Una never even create one crayfish business or groundnut business. E come happen say the business fold up. But those type, these people so, na una go sit down, una go dey sharp mouth say na person dey worry una. Pastor, instead of you to ask this question wey I just talk finish so, say you don even do papers, you don go find work for here, you don go drop your this thing for your CV. Because this Spanish na one kind jealous language. You go just swallow your English if you no take time to pick something for English go dey hard you. So your CV, you don, how many companies you don share am give? You pastor, I want make this video reach una hand. You go ask the man or woman wey come meet you say dem dey kpokpo am for house, say how many CV you don do? Some people for Spain here, since wey wetin dem call crisis, economical crisis dey happen, some people don share more than 2,000 CV, oyibo, black. Some don